Цындыма Бабуева. «Ами наһанай харгы». Дайн гэжэ муухай үгэ дайраа зүрхыем хаха зүһөө. 42 оной үбэл даашье һаа шэрүүн байгаа. Үдэр бүри самолёдууд үсэд нүтэрүүгээр ниидэхэ, артобстрел, бомбо тээгэрхэ. Хүйтэн хооһон гэрнүүд соо хооһон бидэнэй хохидол 250 грамм хилээмэн, хара уһан, харанхы сонхо, үлэн хооһон зоной үхэл. Үглөөдэрэй наран холо, үдэр бүри үхэгшэдые суглуулдаг машина ерэхэ. Сагаа хүлеэһэн бидэнэй сухарил гансал найдалтай манайхин заал һаа илаха. Мэдэрэлээ алдаһан намайе ладог дээгүүр гарадаг. Ами наһанай харгыгаар хэн шэрэжэ асараа юм, хэн абаржа шадаа юм, би тэрэниие мэдэнэгүйб. Ами наһанай харгы, абарагша бурхан харгы. Амиды үһэндөө баяртайб, арад зондоо баяртайб. Блокадын үхибүүд бидэ энээниие хэзээшье мартахагүйбди, таанадшье бү мартагты. Иимэ юумые хүн хэзээдэшье бү үзэг.